arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like the Hey, good morning, good morning, good morning. gonna come out. Maray na odto po. Hey little girl, Odto na naman. sleep, Kaya aramon niya to kiss instead of kung ano ang pangudtuhan. how can I hold you near with you? Sa pag-aram po ni Mardela, Yeah, I'm gonna knock on your door. ino pong unaan sendong makakariba digdi sa programang aramon niya to sa Radyo DCGB ngonya na Biyernes. When the moon is bright, I'm gonna knock and ring and Matutumba na naman pala sa Oktubre di. 2 days more. Tumbado na sa Oktubre. Pangyayari. Almost pira na sa ng Aldaw Taybaldo bago mag-Christmas. just ain't no time to sleep. 30 plus 25. How 55 days to go. near with you up Christmas na. me down here? I'm gonna knock Sa Luwas ang Megaforce Patrol. your bell, tap on, Paragos manggarari na nakantabay asin naginarib come out, nin mga informasyon dyan sa kapalibutan. knock and ring and tap until you. Sa lado technical, siyempre, Gonna knock and ring and idol kandap-dap. tap and knock and ring and tap until you do. Ronald Baldo. Yan, sa news base si Angel Mustasa, sa IT si Richard asin si Aden. Kami po kabos, minapaabot sendo nin pangungumusta ngunyan na pagka-odtong ini. Sana areglado na ang pangudtuhan kan mga tao. Kunda pa, mag-imos-imos na. Difícil na. Maoruli. So, mga nagtatrabaho, dapat areglado ang pangudtuhan. Ano? Dahil na magparakarne. Difícil na. Oh. Yo, so, yaon sa nang mabaro-baro, pwede na iyan. Sira, pare, sa bagay, ang sira ngunyan burang karne. Dit ang depresya ang presyo. Aba, adi. Okay. Anyway, bago kita mag-restorya, aramot ang una, ang mga dagdag na istorya hali dyan sa Luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, kamen. Good morning, Direk. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, padagos na pagirumdum ko niyan ka na Legazpi City Task Force kayo sa Nasil Kaliniga na sa pangenot ni Mark Andy Malvelia sa gabos na mga tagsadiri ng bihikulo o digdi sa syudad kan Legazpi na pasiguraduho na sinda ng nakakasunod sa tamang parking digdi sa stoyang kapalibutan. Ini na sa iraray na sinabi sa DCGB News ni Marbella matapos na manutaran na sa Albay District na syudad. Dakol na naman ang nagbabayolar sa illegal parking kung kaya ang mga motorista at mga residentes kan kada barangay ang namumroblema ngunyan o kaya nagpupulugan payo. Tingin sa iya, dahil man sinda nagpupuknat sa pagpundusir ng operasyon na ikinaraman ni asin ang mga apresado maninda ang mga concerned citizen na minapaabot sa ng informasyon na ikinaraman ni alagad ang pagsabot asin disiplina man kan publiko lalo na ining mga motorista o kaya tagsilin ni vehikulo na hagado ninda sana na makortar ang haloy ng problemang ini na existido pa sa sa ngunyan sa syudad kan Legazpi. Garo yan na cycle, Ans. Ari, paulit-ulit ng paulit-ulit, paulit-ulit ng paulit-ulit. No di, ang problema digdi disiplina kan tao. Yes, tama ka dyan, Direk. So, maski na nga ni paspas na dila ka na mga miyembros kan task force kayo sa
na kinaraman sa bagay na iyan, di man gira rin sindamatulong to sa gudsungo niya na igwa man gira rin natatada na daipa na disiplinan sa mga buhay may kinaraman sa mga lihis ng trapiko dito sa syudad Canligan. Okay. And tabi direct ang mga informasyon pa sa luwas with Boy and Scalero, this is Mapalasabihan sa mga dugang na istorya ali dyan sa luwas. Yan, sisibot man si, ano yan, si Andy. Kung ano ang gibuhon, sige ang libot ninda. Yaon manggiraray sa mga sige ang pasaraway. Sagod na rin daw yan. Ha? Sagod na rin. O, pataragalan ng pahit palang kayo ni. Ay, mailing dyan. Yan ang may mga nakabalantoy sa mga bako bawal o bako parking area, sidewalk, tapos oroldot ang lubot kan auto. Pag sinitar mo, iyo pandagit. Ay napangyari sa maabaka. Okay, anyway, so diretso kita kan sa tuyang mga pag-restorya. By the way, kamutabi na nag-aantabay na naipatabi nakarestro or ma-renew or ma-transfer kan sendong restro kung siya makamuhali na lugar, may oras patabi kamo na mag-renew kan sendong restro o ma-transfer kamo kan sa indong restro, kung saan makamuhali, pasiring di sa Legaspi. Ha? Sagod patabi sa aga ang pagpaparestro. Extended na ini. In-extended ni poon kan October 11. Yan. Tulong simana. Tadakulong mananggad pa so dai nakarestro kan mga nakaagi. So regular schedule kan voters registration. Inaprobaran kan Comelec na, o sige, kada kulpa din nakarestro, extend da. Sagud sa aga tabi. Ha? Naira ko na ko kan mga nagaharabol kan maparestro. Ha? Diyan sa may City Comelec. Kada bes maagi ako dyan na early morning. Nahiling ko ang mga nagpakapila. Puondo man sa laog kan City Hall compound, sa may tangod kan opisina kan Comelec, sagod duman sa may sipak. So police, so substation dyan. Duman nagpipirila. Ang sabot ko, so iba dyan, as early mga 12 midnight, rayao na dyan. Ha? Nagpipili na mag-aga. O sagod na magbukas ang opisina kan Comelec, alas 8 alimbawa. O. Iko nga ako na siyan, na ito nga ni, inapudan maaga na alas 4. Padigdiyan na ngayata, orawa ngayang date pa sa nanpila. O. Tama transfer from Metro Manila pa siring digdi. Uyug-uyugon mo yan. Ha? Si iba pa ano, sige sa pataod-taod. Paman ngaya, pwede pa ngayon magparehistro. Ha? May ugali baga kitang mga Pilipino na pag di pa minabot yung deadline, sigan pa linga-linga. Ay, di pa man. Pirang aldaw pa ngaya. Hasta inabutan kan araw kaning sitwasyon, di sakripisyo sinda. Ha? O sa aga, sigurado, ikaw na naman ta dyan sa SM, may voters registration pa dyan. Pero bilang nasanaan, pwedeng akomodaron. Pag di pa ka mo nakaparestro, sagod sa aga, di ka mo makakaboto sa 2022. Di ko makakaboto, di nindo mabobotohan sa mga muyanindong iboroto. Iyo? Ayan. Yan ang sakripisyo. Kan inot pa ano, na bilong-bilo, nagpaparaalat ang Comelec, kan maparehistro, dahil kinagtuturo nga. Dili iton sa naan minadiriyan. Ngunya na, ma-deadline na,
this fish, nagpakaisip na ay maparestro na ako. Nakanugon ngaya kan makuko ako. Bako iyan. Ano sipon nindo? Your right to suffrage dapat ma-exercise nindo. Regardless kung may pig-expect mo o dae. Ha? Sa mga kandidato. O kamo man sa halimbawa, sa mga tao man sa na sabiyon tang madedeprive kan sendang diretsyo kunda isinda magparehistro. Yo? So may oras pa. Sagod na sa naugaring sa agaan pagparehistro. No more extension whatsoever. Yo? Okay? Sige. 6 minutos po bago mag alas 11 nin pagkaudto. Digdi po sa tuyang programa. Aramon niya to sa Radio DCGB. Nagigiulok ako digdi sa sitwasyon kan urulay politika digdi po sa tuyang kapalibutan. Natatakira dito na kamo. So mga supporters, iyulugod ang mga kredit. So mga amo ninda, relax na. So mga kandidato, relax. So mga supporters, iyo ang kredit. Nag-i-reward na sa Facebook. Uyog-uyogon mo yan. Bata ngo yan, ang sistema Ronald, nagigiribok yung mga dami account. Mga troll, duman ninda reluwas kung ano nindang, kung anong mga tuyaw sa mga kandidato. May mga nagkakarabasana. Relax ko na kita, relax. Huwag kang kilit, sabi nga ni Kayan. Kira dito na, so mga followers kan mga kandidato lugod. Don't you know that an iba kay niong mga kandidato? Nag-uururon? Nag-uururon iyan ng mga amo kung ano ang dapat. So mga yaon sa grounds, iyo lugod ang mga credit, iyo nag-i-rewal. So ano daw an? Dumunta na an politics agi man sana, an election sarong aldaw man sana. After that, no more. Kung magkreditan ka mo, magparasyonala na kulog sa buot, after election, so iba dyan, di pa magkakatarunawan. May sala din na mag-irintindihan. Ay, tiga para basa ko ugaring nagruluwas sa Facebook. Mga dakuldaan mga nagkakarabasan na mga persona. No di, ang sistema, so nagpapaluwas kan istorya, bako man tunay na pangaran, pseudonym, mga aliases, or mga nag-create kisariring account, pero bako man sa tunay na pangaran ninda. Ang purpose is to ratakan so iba. Yan. Pagsala, nagtuturo parto-par masa na sinda. Arampangan sinda. Ito pala, yun ito so nagtitira sa inda. Ay. Okay. Sige, madalas na po. Mabalik po. Param na kita. May masunod pala na programa. So, Department of Trade and Industry. Okay? So, mabalas tabi. Sa alipot na pag-iriba-iba ta, ngunya na pag-gauto. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat